مرحبا بكم مع في الفيديو هذا باش نشوفو un exercice. Donc l'exercice يقول: soit l'algorithme permettant de compter les nombres de voyelles dans une chaîne CH. كما نعرفوا، les voyelles نتاعنا هما A E I O U et Y. نبدو بال syntaxe نتاعنا: algorithme، nom d'algorithme سميناه letters، début، puis أول حاجة écrire ال chaîne اللي باش نخدمو عليها، باش نقروها. Donc نعملو message donner CH et virgule lire CH إذا باش نحطوها dans une seule ligne، وإلا نعملو écrire donner CH، بعد dans un autre ligne نعملو lire CH. بعد حضرنا ال variable اللي باش نحطو فيه ال nombre de voyelles تاعنا، حطينا المرة الأولى zéro. Donc انت بالطبيعة كي تبدا تحسب، حضرنا هنا ال variable تاعنا، حطينا فيه zéro، كل باش نلقو voyelle باش نزيدوه un. هاك علاش استعملنا boucle pour باش نتعداو معناها pour parcourir la chaîne CH à partir من zéro. علاش ال chaîne CH اول indice نتاعنا تبدا ب zéro، puis à long CH moins un. علاش نحنا بدينا ب zéro واخر caractère في ال chaîne نتاعنا، donc يكون ال indice نتاعه ال long نتاع CH moins un. اذا عندنا chaîne de caractères مثلا، par exemple هذه 1 2 3 4 5 6، باش تكون ال long نتاعها 6، mais الاخر واحد باش يكون ال indice نتاعه 5: 0 1 2 3 4 5. عملنا parcourir نتاع ال chaîne بتاعنا. À chaque fois باش نتستيو est-ce que si majus de CH i في ال position هذيك appartient لل grand A، grand E والا grand I والا grand O والا grand U والا grand Y، alors باش نجوتو 1 لل compteur نتاعنا et fin. Si هنا استعملنا majus CH i، علاش؟ باش ما نبقوش نتستيو على ال majuscule وحدهم ونتستيو على ال minuscule وحدهم. هنا directement عملنا majus لل CH i، اذا هي minuscule باش يردها majuscule ويتستي عليها، والا c'est déjà اذا هي majuscule، donc باش تبقى majuscule و تستي est-ce que appartient لل l'ensemble هذايا ou non، اللي هو فيه le lettre voyelle تاعنا. Donc كملنا ال condition لهنا، نكملو كذلك boucle نتاعنا، و final حاجتنا بال nombre de voyelles اللي هي موجودة في ال NB. Donc كيما كون نلاحظ لهنا في l'exemple هذا، NB كانت minuscule وهنا majuscule، donc يلزمنا soit هذه نرجعوها minuscule NB، والا هذوما نرجعوهم grand NB. باهي، دخلنا ال tableau de déclaration، استعملنا ال CH، استعملنا ال NB، واستعملنا ال i في ال boucle for. ال CH donc ال type نتاعها c'est chaîne، et ال i وال NB ال type نتاعهم entier. Donc ال question اللي من بعدها قال لك: donner une implémentation en Python. عندنا لهنا ال message affiché et lecture de CH، donc dans seule instruction في Python اللي هي CH égale input donner CH. لهنا ما نستحقوش نعمل parenthèse str ولا حاجه. علاش؟ C'est déjà l'input اللي باش تقراه في شكل chaîne de caractères. Donc اذا باش نقراو معناها entier، بالطبيعه نعمل مثلا soit باش نقراو n، نعملو int ومن بعد نعملو l'input نتاعنا. هاك علاش حنا نعملو int، علاش l'input ترجع لنا chaîne de caractères. Donc من بعد تالي عملنا l'initialisation تاع ال NB نتاعنا avec 0، عاودنا نفس ال boucle mais en Python avec le boucle for i in range long de CH. هنا c'est déjà تبدأ من 0 إلى long CH، length CH اللي هي exclu، donc باش تتعدى توصل لل length CH moins 1. وهنا pas n'est pas par automatiquement هي 1. Donc عاودنا نفس ال condition if CH point upper. شوفوا لهنا كيفاش، لهنا majus CH i، لهنا CH i point upper. L'appel نتاع les fonctions ماهمش كيف كيف. Donc in اللي هي appartient، ولت لنا in لهنا A E I O U ولا Y majuscule، ولهنا نعملو deux points، نرجعو لل ligne، وهنا ثم un espace صغير باش نلقو فيه NB égale NB plus 1. من بعد في الاخر كي نخرج تحت ال for، تحت ال fin، تحت ال for بالضبط، نلقو print le nombre de voyelles تاعنا. Donc نفس l'exercice mais dans عندنا partie أخرى avec ajouter les cas de consonne. لهنا l'algorithme تاعنا syntaxe، puis nom d'algorithme lettre 2. هنا عنده nom وهنا عنده un autre nom إذا باش تخدمهم في programme واحد. Donc début، écrire donner CH، lire CH حكينا عليها. L'initialisation تاع ال B هذه باش نحطو فيها les nombres de voyelles, l'initialisation تاع ال MVC باش نحطو فيها ال nombre de consonnes. بعد تالي نعملو boucle. Dans le même boucle باش نتستيو si majus CHI appartient l'ensemble تاع les voyelles, donc alors nombre de voyelles reçoit nombre de voyelles ancien plus 1. Sinon باش نزيدو نتستيو علاش ينجم يكون فيها des chiffres والا des caractères spéciaux. Donc باش يزيد يتستي si majus CHI نتاعنا appartient A jusqu'à Z, alors nombre de consonnes reçoit nombre de consonnes ancien plus 1. لهنا عملنا appartient لل A jusqu'à Z. احنا نقولوا A, c'est déjà هي voyelle. علاش عملناها لهنا؟ احنا ما تعدينا من ال si هذه نلقاها voyelle, donc مش باش يوصل, c'est déjà لهنا. Donc اذا تعدى لل partie نتاع sinon si, c'est déjà ماهوش voyelle, donc juste لهنا سهلنا على رواحنا من A jusqu'à Z باش ما يبقاش تعاود في les consonnes وحدهم. معناها انت شوف هنا عندنا قداش ال lettres في l'alphabet، باش نقص منهم واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، باش تكمل انت presque 20 consonnes وحدك، باش تبقى تكتبهم ensemble de 20 consonnes. Donc عملنا من A jusqu'à Z directement باش تسهل عليك الخدمة وتنجم تكون هوني astuce باش تربحك الوقت. Donc كملنا ال fin si تاعنا لهنا، fin pour، وكون لهنا في ال boucle هذه حسبنا ال nombre de voyelles et nombre de consonnes. يبقى علينا juste نعملو لهم l'affichage، نعملو l'affichage le nombre de voyelles avec le variable MB et nombre de consonnes avec le variable MVC. Donc من بعد يبقى لنا ال tableau de déclaration. عندنا كالعادة CH I MB et MVC. CH نتاعنا هي chaîne de caractères اللي باش نخدمو عليها et les autres sont des variables entières اللي باش نسحقوهم في ال calcul. عندنا في ال Python كذلك حضرنا ال CH نتاعنا، عملنا input، عملنا initialisation les variables باش نخدمو بيهم، حطيناهم zéro. ومن بعد for i in range len CH عملنا parcourir ال chaîne نتاعنا و chaque fois تستينا si CH i in le voyelle نتاعنا. Si oui, donc nombre de voyelles plus 1. Donc من بعد elif، ال elif هنا هي sinon si نتاعنا. لهنا طريقة أخرى باش تستي بها le CHI upper اللي هي donc بنات ال A, grand A et grand Z. لهنا كيفاش نتستو حنا des caractères؟ هو يحولهم ل code ASCII، يحول grand A ل code ASCII، يحول grand Z ل code ASCII، ويتستي est-ce que le caractère اللي عندنا اللي هو معناها normalement lettre كي نحولوه ل code ASCII نلقوه بنات ال grand A et grand Z ou non. هنا automatiquement اذا هو lettre باش نلقوه بنات ال grand A et grand Z et directement. معناها اذا ماهوش معناها نتعدى على ال condition هذه، donc ماهوش voyelle. Donc اذا لقيناه entre grand A et grand Z, donc هو consonne. هكا علاش عملنا nombre de consonnes égal nombre de consonnes plus 1. Donc عندنا juste l'affichage تاع les variables تاعنا MB et MVC. كونوا كيما هيك كملنا l'exercice هذا ونشوفوكم في فيديو اخر. متنسوش تعملوا partage لصحابكم وتبعثوا لي soit message على الواتساب والا commentaire تحبوش تفهموا حاجة معينة. مرحبا بكم الناس الكل.